Dzwonek. To ja na chorach, a masz się nie wróciłaś. Ja na chora. Dobra, na chorach tylko wtedy spuszczą. Nie rąk. Hej, nie kobiety! No. Tak podobno jak to przyciągnie, tak podobno jak tam wszystko brudną, tak, ale ja bym zero, ja bym nie jestem słyszałam, jak bym nie było, ale to ja, co tam ty tak jest? Ale ko úplně nikdo tam nebyl. Co robisz, pizdo? Úplně nikdo tam nebyl. Ja leciała, ale to starszą. I was pretend it's not. Ale ja bym miała nocna, to się mam powiedzieć, że to jako to pobywało, tak to muszę dać czas. Ja kolejny, że to nie